Qu'est-ce qui s'est passé ici? On vous a attaqué? Ils n'en ont pas eu l'occasion. C'est Barbe Noire qui a frappé le premier. Il a ouvert le feu sur un manoir anglais, cette charogne. Pourquoi elle a fait ça, Ben? Il cherche toujours ses foutus remèdes. Mais si tu veux mon avis, il est devenu fou. T'en fais pas, je vais le ramener. Il se débrouille. Il l'a bien cherché, après tout. Donnez-moi de la vitesse! Mon bonnet, je veux de la vitesse! Bonjour et bienvenue dans ce 17e épisode. On va commencer à aborder les manafoirs. Ce sont les très gros navires. Ce sont pas les plus gros du jeu. Les plus gros, ce sont les légendaires. Et donc, du coup, ça nous fait passer un cran au-dessus, hein, au niveau de l'abordage. Et vous verrez, c'est assez simple si on connaît les petites astuces. Autant de mal à trouver ces caisses de remèdes. Je pensais pas à ça. Je te parle de la querelle de coq entre Satch et Ornigold. Ils sont devenus fous. Aïe. Et ils ont plaidu du cœur, capitaine. Ils veulent tous les deux protéger Nassau. Mais pourquoi ils s'acharnent? Pourquoi sauver une ville qui vaut rien? On n'est pas fait pour gouverner. On prend, on dépense, on mène la grande ville. On fait ce qu'on veut. Quoi? Qu'est-ce que tu veux faire? Au diable la politique. Ce qu'il faut, c'est de la richesse. On aura de quoi se payer toute l'Angleterre. C'est peut-être bien. On écrasera tous ces rois et ces empereurs comme des vulgaires paysans. Tu rêves debout, capitaine. C'est pour ton équipage que tu navigues. Toi. Je tiens à ces hommes, allez. Je te le jure. Mais ça, ça ne me plaît pas. J'ai l'impression d'être un foutu garçon de course. Tout est bien en place. Gardez les huniers et les perroquets. Serrez les perroquets de misère. Le vent est en train de se lever, capitaine. Il tire une bordée, attention! Toute la toile, il peut le supporter. Tu vas faire sombrer le navire, Kenway. Il tire une bordée, attention! Huniers, perroquets, cacatois, bonnette! Huniers, les voiles! Il met des Le vent est en train de gonfler, capitaine. Une tempête là-bas, capitaine! Carguez, vous autres! Le vent devient mordant, capitaine. Sur tribord. Un homme dans l'eau, capitaine. Il a l'air en vie. À maman, capitaine. Mettez-nous dans les bras, capitaine. Il est sûrement plus très loin. Gardez tout, je monte la pantoine. Affalez la brigantine. Toute la toile! Là-haut! Déferlez! À vos voiles! Naufragé à la dérive.
bords. Des morceaux d'épave. On dirait du butin. Je te tiens. Adé, regarde là-bas. C'est lui, le Queen Anne's Revenge. Il est en mauvaise posture. Pas le temps de voter. Satch est en danger. L'équipage comprendra. Tout le monde à la manœuvre. On met la cape vers l'enfer. Réveillez tous les démons de l'enfer, Satch! Au service d'une noble cause! J'espère que tu parles des remèdes! Aïe! Il y a un galion pas loin! Et si on se dépêche de lui dire leur passer en main, on pourra le rattraper! Les jolies études ne t'avaient pas préparé à ce genre de rafus, hein, monsieur Bonnet? Eh bien, souviens-toi que les actes ont davantage à nous enseigner que la lecture! Bien bon, Bonnet. Garde les bras en l'air et le dos à la mer. L'esprit n'est pas ton fort, hein, Satch? Les légendes ne se nourrissent pas d'indulgence.
Calouet. Faites gonfler la grand voile. Envoyez toute la toile, en route. Signal, sir! Agrippez-vous! Leur tir à portée, capitaine! Attention, ça glisse! Ils nous ont martelés ici, mais le navire tient le coup! Qui nous tendait les bras. Je vois le diable que tu m'avais promis, Satch. Ah, j'y t'aurais monté. Dans mes habitudes, commandant. Si vous aviez daigné prendre au quartier, vous ne seriez pas en train de saigner. Tu vas goûter au mousquet, crevure. On te pendra et tu sécheras au soleil comme ces crapules de Boston. Le roi a offert son pardon. Capitaine, on a fouillé la cale. C'est misérable. Mais les remèdes qu'on a trouvés viennent tous de Charlestown, c'est certain. Merci, monsieur Hans.
pourra jamais ravitailler Nassau en comptant sur la force et la chance. Va falloir aller les prendre à Charlestown. Eh oh ! Sommes-nous victorieux ? Je crains ne pas être bâti pour supporter les rigueurs de la vie d'un gentilhomme de fortune. Retrouve-moi à Charlestown. Dans un mois, jour pour jour,